Oh ya, hampir tebuang lagi nih. Lantak tangan ni tukang buat tato. Minta buat ke tato harimau, dibuat cak ini. Oi dah. Ku sayang kamu, marilah melangkah bersama. Ai, wak pening lagi di depan rumah nah. Ditegor, gek keno segak. Dak ditegor, gek dio tersinggung. Ai, cak-cak dak tau be ah. Apo dak ujiku? Ngapo kau lewat bae ni? Ngapo kau? Kiro aku berani? Idak. Wih, bagus tato tu, Wak. Diamlah, gawat. Sedot isi perut kau pakai pipet, ya. Rai keras, omongan keras. Pantes lah tinggal di bini.